Kazi ni daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya Kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyiri duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage Gusii Kisimi ase namba enotisano nebire Eyemo kianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Mochumuligira wano na ukone ndonzi ya sobereta se maragoba yabono mochinga kino gukwaligania SMS mwana maya nyaro kumanyagati yari twabereto gukwaligania kuri asema mbyaringe ntambe ukachinse chigobono chebono maragoba kera bono litukuri Jumaine stariki kenda umutinyo kanu mwaka bwikiri bubere na meronge bere nene na mange habereka okorekana ayo abari kibaito babere bagusangire ku rukingo cyonswe gono twabereto kunyabeka sobwamo aseri bonyare ko gosansa murana ase maragobe yega yeli tukeri gari ya Jumaine nyarabona mangana mangana gandeta kumulekirwa na manga gandeta okorekana bono ni ntubuna Ndizi TV ngo chikukumanyia ase chinse chigabono chebono maragoba anemo na krekliyo kabiru mubungo West Mugrango Steve Mogaka abereka okane mirimo abakago choro no muri Vincent William Samuel Ruto abuno mwambaze osomo High Commissioner ase Ensa ya Accra iyo gotoka ime ya Ghana niko bono ke Mose abereka gutugutirare enganejo nagote abuna
niga kanire anake gochorwa na koira ikiroge kyongana tachikurigereria na konyumurikira asebiro abitari ebitambe asemesito yamangana ya sonsi ya Uganda gotobwatia goetera nsemeli ya mtandao nsemeli ya Facebook na bogocha na buna Ndizi TV News Digital na bogocha nsemeli ya YouTube na bogocha na buna Ndizi TV News tobasekweba gotobwatu goetera se website yetu na www.ndiztv.net munyara konyora ywa mona nda mangiri tangani kigima tigato enda nsemeli studio tuna mangana ywa senchira yoko ya chuta. Kanga na dereva wameweza kufariki wote. Ni ndugu watoka nitoke. Ni ndugu wa mama mmoja na baba mmoja. Egari Eyemo geti abantu kurwa senseme ya nakuru cha Kisii ni ganyiro basakana na abantu bonsi ni go bakoyo mone bye kotigoro chinkoma chintinde karanga kurano gumabuaye. Have a CAP certificate then. By then I was using the Atomite because I had a contract with them. E company ya berege korosia moyo ni go banyaro chinga kichinko ngwasoko nyara kwera maiga yoge kabosia se bunga se bate buna baoneria moyo go etani ligwe mie Eyemo go cha saba Kenya. Unfortunately, Honorable Mose has declined his appointment and he has written to the Clerk of the National Assembly, and I will read his letter to the Clerk of the National Assembly. Oyo kaberu mubungo West Mugrango Vincent Kemosiniga kanogo choro kwaye no murei wense muno mompaze na boy I commission go cha senseria ya Ghana na sekigo se ntokomanye. Asa yomonanda mange saranso ikono twemenya century we kerano urito kubwata na rwetera somo no bimanyiriyo igakuru kwa Lydia Mose kare pete no mukera akone kichibi chamu no gicha wikira century kerano tera na nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Emesema ngana yetoko chaka kurwa senke Eyemo kuro chinsema chiri chia kiareni iyo gotoka se ward ya Marani imeje county ya Kisii ni gandrete kubuli wa Samaria ba yakonyara we soke na kubakonya unanchire mu yokonyara go ikirania amaganiyo yenkeyo katiye chande bago eteranga muno kuburu kuburaro ane munaso udatware nyumba ndagra katiye binto binde binge obutaka ni go bagandrete kubasongra sabono bagani banyare ko sirwa unanchire mu yokonyara ko gendrelia na gwekinya umulikito dipona sanya no roboti rwa senchira yobuime. Moroje mbure yatuwe to botuko bobo gimarero igatuwe ruboga kia astaiga metiro ne gitoro kira maisaya eke nekirero kyobokonyi korwase amateyo mugakanya gusira Edward Onderi nigo bagendrete gwetera amakongu anene chinga kyechiga chembura kubwatekana no kokoterwa kwenyomba Jasa Maria tankoro kwariske muntonde. Oga akoro kwetu adionderi akina asirite. Ora asirire kagitari ka asirite 97. Tigende kuru asirite umubabu menyete no bakongo no koboremere. Na abana nimbwada lakini entara akora kondanya ore bese timbari go chisukuru. Baba ko seri kubanya kabera isikoga. Hasenchera yokorwanerera abana kubwatekana no konyora kurinse ase amateywe komenyera gukora chikonda omusubati Alice nigagendrete gusanga oboremeru abwate Nsara so mubwenye mbe na ratwe rutege kagitari geke watigende bana nchire tari konyarika no gotema gocha kwanyare basa kwanyare kwa nde skuru ono sinyunkingo korandra tigancha ko baigo bona sengenjeri ya tura are to koria setari gotonya mono tuaiga mororo rinda asoko bera una abuno toigeimi tigarendo mubabuna amenyire no bokongonya monto ri ko bagosenkurunde gaiga gotanga karana chit tigogo sinyo soko imuka gochina abana bose shaka kwira kubwatekana no boremeru obonene no nyanase amate nigo bono baruro kuboria gocha Samaria babwato moyo bugwancha wesokia na gokonya omusubati asoko mwagachire nyomba elio anyare konyora sarabeke no nyana umutwe kurumo gako ya asirite obere gakona kungangana na abana babwate batano omo mbaka wike nyomba bono iga moroche bugima muna libati rigendete kogenda iguru nonyene kare tuomerana na Ndizi TV ye
kare twajire kurigereria mang'ana nyombe ebu neko na gotwa nje nari gusaba uyu rabo Musamari omuya atokonye nyombe iyi yukaiga undu ratware no nyensi ndingi 20 no nyenkwire ndende ndatebe nyumba nero ubugima inyumba nero konyoro uigamite mami na ndo wanda kurigeria abana nje nari gusaba awara ibamia sabantu bamindu barasugwanja okuya batokonye ana kinara kimwachira asogwanja kwenu mwanje mongo ina monkonya nyumba yukaiga bakomumboko no nabaisimigo no nabachumbe na bantu bande twatemire gotemanga mang'ana ya ikase bare n'abantu bari batinirite mang'ana batayiko bayikera lakini nari gusaba abamindu naki uyu bwato gwanja okuya nabagokonya musubati uyu nere asabugima buri are moyo Nyasaye ataranja kumurangiria Ginko ripoteria egetaseni kia onambe Eyemo kia Ndizi TV kurwase kenyoro kia muturu yotoka imeye wodi ya Marani ebunge ya Kitutu Chache North ilitaria nenkuru kwa Dipan Asanya Biamono umurikito Dipan Asanya sorobocho rwa senchire yoboikirano gotigana yubono moncho muligereria oyo kabiri mubumo omubunge o West Mugrango ni Vincent Kemosi nigo bona tugutera obochori obona abakago choro no murebense William Samuel Ruto uno mu high commissioner gojense meri ya Ghana ejubono gotoka ose Accra ejubono gotoka ime ya Ghana kolengana na Kemosi aseri ukulia yali kagochia aseboswe bunge litukulia nigawento ikase bunge asikondali kali huko na gotea una nigo akani obochori obu na koirera gutekerana boswe bunge asokulingolirwo koimene komiti bunge Gusii bwekirogekyo ekibona beteka gochorwa no murebense William Samuel Ruto kolengana na Kemosi aseri hukoria yaniga tebirubuna iganyariko kane kirogeki no gochoruko asenchira yebena nabo kuligereria mang'ana yege nkamo ne family egenta tebirubuna getamweli bagali yabena no gwanchira konyargo ikirana asemere mejo asate birubuna na bwali gocha konyakora kolenda sebono nigo aligereri binte binge maiga yo kuligeri na koyeta kunengane yo niga kane kirogekyo abakago chorugo chikobo moi commissioner asensemeri ya Accra kutoka senseria ya Ghana. Our next nominee was meant to be Mheshimiwa Vincent Mogaka Kimose, who was our nominee ambassador to Ghana. Unfortunately, Honorable Kimose has declined his appointment and he has written to the clerk of the National Assembly, and I will read his letter to the clerk of the National Assembly. He says that I would like to give my appreciation for the invitation to appear before the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Relations on 9th April 2024 at Parliament Buildings. Pursuant to Section 10 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act number 33 of 2011, I wish to inform that I will not appear before the said committee at the time and the venue specified for the approval hearing. This has been occasioned by my personal and compelling family matters, which, after taking into consideration, will not allow me to take up the position of the High Commissioner to Ghana as nominated by His Excellency, the President, on the 9th March of 2024. Therefore, to save the precious time of this important parliamentary business, and as per the provisions of the Act aforementioned, kindly note and this letter serves as notice not to appear. Once again, I thank you for your invitation. In brief, he has declined his nomination as our ambassador nominee to Accra, Ghana. With that letter then, it means that we will not be able to transact any other business for this morning, since Mr. Mogaka will not be appearing, and we adjourn the session. We resume again at 2:30 p.m. this afternoon, the 9th of April 2024. Na gotigana yubono moncho muligirani gochinga kichibono omubunge bono o West Mugrango Steve Mogaka
esokire gukwanire ngane yo ane mona sarro kana komochia oyo kabiri mbunga bwense mejo Vincent Mose asoko kane kiroge kya bakago choro no mure bwense William Samuel Ruto kolenga no mubunge o West Mugrango Steve Mugaka ni gate biri bunanjale ngebiera ko kane kiroge kyo libagelio ni gale ko buli muwaziri wesemi Ezekiel Mboki Machogu ane mona bara ibande kurasongorwa gusim kane kibunanko buli baro mure bwense libagelio linyare ko umuntu mwa kurasongorwa gusim libago tigali libagelio ko ndo kya senseme ngao kolenga na Mose kolenga na Steve Mugaka igate bune bunge ya West Mugrango yabereke ko tiga magege binte binge birogo byo burayamu ne bintu binde ko bunge yuko tigara mai ko batkana nabara iko kane birogo asensemejo niko chinga kechi anyare ko bodia oyo kabiro bunga bwensemejo Vincent Mose kone kibuna nkoli kari yuko ko cyase bunga soko nyara go saba mabera nakogania airende gwe kiroge kyo yagendera nemerimo yaye buna botambe asate bene nchire mu yokera nyare go kinya magendera ne monase bunge ya West Mugrango nabo igo asorongorwa Gusii asobwagale Cheno mwakili Steven Mugaka umujumbo West Mugrango constituency lere tu abarachire asebunge gopokea umumuro itukuru Nyamira County in particular West Mugrango constituency umweshimiwa Vincent Mose uyoganyire aiche kulingoligwa asesaulie emerememo president yuita amoa yoko genda kobo mu ambassador aligana igo twanyoro busoku egekogera libagale gocha nelirube lyasomwa ligotebanga emirime yitayetageti nganabwate mechando n'ekishuguli kye family kyagera tata kamirmeyo igonkobolya omweshimiwa Vincent Mose mburaira ali kelirube lyokori withdraw osoliyokorusio lirube lyasomwa aminyoke bwango sana aiche alingoligwe aiwe mirimejo onyetayetageti torobelie buna twagotebye president yense umuntu mwaye mirimejo ekero twayibwatire ekere mirimeji yasirire ejire enibo elia twari gocha kubaliro na intwe gocha ekekogere enibeyo igere abana mbale bakulikwa bagochikokora ase nyumba yo mu ambassador abantu mbaro bagochikumulenda abantu mbaro bagochikumurugera bakumulendera abana igagwakanirwe fees eyenemereme menene tutagwenera tagosiriga nekero toko yesiria kero konya tubekere to mu president riberera ngankyo watolere to permanent secretary agatotebi nko ba compensate inde oto compensate tiganya sae atuabiri naintwe egesaukio mu Gusii ekero anga problem bune yegocha ntobwato mu CS Machogu ange twarangira neti kando twanchirane ngaonyoyo tali kogende miremeye ingotogo toma instead bona astu ebekire tokororeka abantu abaenenu tokororeka abantu tutabwate masikani yazo president eyetali record ya West Mugrango separately kolikerando mu president bwense lirube lyoko moebereria nga bagirango ntoligo ntwarugetia bagiranga sesa uliyo kogirengo lakini nto kogire mirimo ya serikali twairwe engana iganko mulikirendo mu president moebererie nga bagirango ntoliga ekyo gyakorwa nekintu ki individual anche atutigere kirogo kelia aliye constituency ya West Mugrango aliye asekonya kibekire na inde tomo amalieta y'abantu bayisaine bagwenera kogenda kuire mirimeyo na gotigana yubuno mwancho muligerani gobono omo MC bwegodi yerigoma nyambega gisesa seri tukulia lero akoleta rogo chechi nyagetani ase gwodi yerigoma gati yabo ne gwodi elia ose ne enya dispensary elia ya mongoni nabo igona akoleta ya goika ase dispensary ya nyanchanoli dispensary ya biticho nabo igo ne elia siara igotoka chinsemo chirigoma unenchira moyo konyara gokinya mangana lenge tobo chenu nabo igo nensemo yobokorere ukona kro chi dispensary echoni gobono anyara kagote na emerubiri yabegete isaine kone kuna maryogo nabo igono comment ko banyagetari ngone ko gukore asenseme yuno muri kito cross county Nyamira Pokara agotomanya
gaguchakira dispensary eri ya Mongonia saigora anene chicho na boigo kuigura enyumba ya maternity ya sabangina barat kunyara kwa bakwiborera omo MC kurwa sorgongoro igaru erigo momoske nyambega gisesa boigo nigatarera chinsemo abuna bono chinsemo chiri chanyantonori biticha molera dispensary eri erigo mona boigo eri eri kanya punenjere Eyemo yogo chirotota ase chekere twansere nyagitari ya Mongoni ase toigora echo twagachi tororo ne maternity kantete yandu wa Mongoni vendororo twene nyagitari eto ya nyanchonori twarora mbiyagenderete tware koigora ase chinyomba chia abanyagitari bakoba nande kero twarora twate bantu tobamente ebitanda aukwana sinsemo chiria chia biticha molera dispensary eyo ase bacha kebene omurubiri bogo cha nyagitari eyo kurenganamo nabamenye kura sinsemecho mwakoyo mukura sorgongorwa abetega kuruboremo nigo baririre ngani tunyara kabaga kora isiwe ligo konya bamenye kura ase sinsemecho twakere community ngambuya mono nanto te abantu baitaba Gusii asimore ekero murotie community ni wate need ana bora nyoro yo mo gosiba berembar benyari to gosiba reru tiaba donate ngono rwate donate twakere oyo mintalo isimbuya mono sana asogo twa oboremobo okwana boigekerekyo ni gomo MC kurwa sorongoro igomo Kenya mbega gisesa agendere ko bagakulira ngana kunyara ko bagakukine birengo byobo chenwa ase nyagitari imeye wadi yaye yeligoma torigiri tuko tutari nyagitari eto ya karantini ne nyagitari ye ito ya nyabogo yeto ande koigora na ande development ne ande nyagitari ya keroka mbate keroka nyagitari ko chokoba equipped buya. It will become the largest hospital in Nyamira County. Ama issue ya mariogo ngonya ko improve tora mariogo ya nyagitari lakini ante tomanya abantu baitonga tori nyagitari ibere iga Isato toraroke model hospitals ase ward yaito nyagitari erekero kwendororo oreshwa konyoro munyagitari 24 hours na ande ngonyorore amariogo service koretheki chirororo amenye kura se chinseme chigabo boigo bekera na somoro biro yomagima nigo boigo bamwakera ngambi ya mona segetambokero bunekeiga asibego bamwakera ngambi ya mono mugavana be county ya Nyamira Mosque Amos Kimomenya libo asoko gendera gusire birengo byo chenu ime ye county ya Nyamira kaligeria nga ali stolenga saito at least sindoga nite ndobuna nyagitari irakonya wantasani wele ngimbi yamono nambu yamona asingi ngiyo kororote nyagitari yetu anyirigiri konyara matuka mange fono mochengo ngo chakore ntwege twako sabana ki obo mobobe otoko mo support ende to support ye gavana yetu omo Kenya ribo nero rweto authority paka tukaye nyagitari ya nigo boigo etare yoyekera namo no chief officer monene habo bocheni meye county Nyamira Mosque Wilson Mwenga Momanyi uyu boigo gendera ko bagagusigeta abananji kwane kibunangwa kana bale ebango erigo kinya ebirengo byamagendere meye county ya Nyamira yarete kero to waka ne bango nalitoko nyora chibese kurwase serikali ndichecha kutokozera magendera bantu baitwa wase biasara andons tobwate yotokonya no mochina within the ward and within the county Mwenga boigo niga basegetire abananji kubwata namo nabanyagitari bebenyoro ime eriyo kwene kibunanga nyora bali obogwene chinga kibabwate omuchando unenjire Eyemo yogukinya obonyamasi ase emebere yabo so babwatisie lakini naendege ntekenene mwagenda mwapimwa mapema bagakaba mintu pimwa marwiri tuganyamba kekero kwarwarire oja badanga bonongere rifaro Kenyatta so amarwaire tigatunya kingi Ensa iga mapema asokuri chindagera chiri chingia na soko pima mapema egere twanyara komanyanga kito tore amebere yaitere ginko report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugigase wadi yiga yerigoma ye county yiga ya Nyamira matukansi inchego nkuru kwa Polycarp okara Mwishumu likiri bono kubwatekana n'ebirongo kumanyiko na cyane cya butokero kirabu nonko yakero musumali mangana majya century jo boyikirano namange to akwaligana cyo mwanchumu likira semargoba yabono nyirabono oburayi bwa boda boda menye county Nyamira ngati yari tocho kumanya kero cyara geresa to cyabono botuko ebasakano njakolekana menye county ya Nakuru abantu basiri kumabwabo balenga segali aina ye van bali kurwa Nakuru ko cyangwa se county ya Kisii bonsi igobasiri kumabwabo magajegali yugutumana negali ya petroli yose etanga ye mugete petroli umuntu amubyeka nero tigoro cinko machinti nabona anda korwa ndro kumabwaye boygo menya kilicho basuka ndo rabantu bande batano babere balenga se brobox abaruni go bakule mwacyumuligererya nabuno umuntu amubyeka obaga ko tigiro cinko machinti ndo boygo ndukoro kumabwaye asinyagatali ya muchinse mu kiri county ya kilicho se barene ya kilicho Nakuru
hayo Dokoma ichukura Isato chiabono botuko amonenda mange kalkali mugiro banyagitari ogenda reta siritukulie 25 kaburo 27 days maiga iyo mugiro yukunyara go chaka na boigo KMBDU amona abanyagitari bagenda tatabuna bagenderere omugiro yo kalkali abanyagitari bandi babutiri kurwa senyagitari ya Kenyatta University ayo monanda mango mo chumurigirya ninko manyekero chiara Isato chiabono botuko bali twabwate na barabumbiye mono abali kibaito na nemono kunonse mo yumuntu wimanyereryo Lydia Mose Petro ne mokera ne kechibi chamwe n'gicha wikira senchira ebwene tiganda tubwatu na semeli mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na bagian semeli ya YouTube na bogotro na Ndizi TV News tubasiko bagotubwatu wetera se website yetu na www.ndizitv.net onyara konya radio mo na mange tomera sto chabo tuko litirana nchenkro Vincent Onyancha.